Шахмат тата бокс, кӗскен каласан шах-бокс. Пӗрре пӑхсан икӗ спорт тӗсӗ расна, анчах та вӗсем пӗрпеклӗхӗ чылай. Сӑмахран, пуҫпа шутламалла, шах тата мат лартакан рингра та аван ҫапӑҫать. Чӑваш Ен тӗп хули пӗрремӗш хут шах-бокспа Гран-при турнирне йышӑнать. Ӑмӑрту авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыври шахмат чемпионачӗн суперфиналӗ шайӗнче иртет. Шах-бокс икӗ спорта пӗрлештернипе йӗркеленнӗ. Икӗ минут шахмат вылямалла, кайран тепӗр икӗ минут ринг ҫинче тупӑшмалла. Спорт турнирне Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ирттерме палӑртнӑ. Кунта ринг лартӗҫ, ӑмӑртӑва тӳрӗ эфирта курма пысӑк экран вырнаҫтарӗҫ. Пушкӑрт, Челябинск, Кабардино-Балкари тата Чӑваш Республики. Гран-при турнирне ҫӗршыври тӑватӑ регион спортсменӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем шах-бокспа Раҫҫейре чи вӑйлисен шутне кӗреҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей чемпионачӗн суперфиналӗсем авӑн уйӑхӗн 10-23-мӗшӗсенче иртӗҫ. Ӑмӑртӑва Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче йӗркелеҫҫӗ. Ку формат музейре шахматсем проектпа килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗрет. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – спортпа искусствӑна пӗрлештересси. Ку республикӑна туристсем илӗртме те пулӑшмалла.